Mejuah-juah man banta kerina perpulungen i Tuhan Yesus Kristus, seh ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda e mekapken i bas tanggal 8 seh 14 November 2020, janah enda me perpulungen jabu-jabunta si terakhir i bas tahun 2020 enda. I bas tanggal 15 November, bengket kita ku bas Pekan Kebaktin Keluarga, janah kenca si e bengket kita ku bas Minggu-minggu Advent, bage pe guna mpersiapken dirinta ka kerna Natal i bas tahun 2020 enda. E maka pengarapen kami i bas terakhir kita perpulungen jabu-jabu tahun enda, tetap lit keriahenta, kerincuhenta guna megiken Kata Dibata i bas paksa enda, i bas berngi enda. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mari sibenaken lebe perpulungen jabu-jabunta enda, alu ras kita rende ibabai pemusik ras song leaderta. Mari sipesikap ukurta guna megiken Kata Dibata i bas kita ngorati perpulungen jabu-jabunta enda ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, i bas kami berngi enda banci denga ka perpulungen jabu-jabu amin pe secara online tetap denga. Igejapken kami i bas pendungi perpulungen jabu-jabu tahun enda, erkiteken kuasa Tuhan nge maka banci ibentasi kami kerina seh paksa enda lit tetap i bas mejuah-juah. E maka i bas kami ngorati kataNdu berngi enda pe Tuhan, ngarap kal kami, Tuhan si ngkuasai kami, dingen tetap mpeturah kiniteken kami arah kami megiken kataNdu, alu bage Tuhan ukur kami pe tetap megenggeng dingen paguh i bas ndalani kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, ibenaken kami me i bas kami perpulungen jabu-jabu enda, i bas kami ngorati kataNdu alu kuasa KesahNdu si Badia, reh kami ertoto pe man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungenta enda ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 14 ayat 30. Nina katana bagenda, "Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah. Cian ate seri ras penakit kanker." Bage pe i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4 nina katana, "Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur." Lit sada pepatah si mungkin megati nge enda ibegikenndu pe, tapi iulihi kami i jenda guna ngingetken kita, nina bagenda, "Apa yang engkau pikirkan, itu yang engkau rasakan. Apa yang engkau rasakan, itu yang akan engkau ucapkan. Apa yang engkau ucapkan, itu yang akan menjadi tindakanmu. Dan apa yang engkau lakukan, itu yang akan menjadi takdirmu." Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Arah pepatah enda banci siidah bahwa pikiren, perasaan, ntah pe ukur, ranan, ras pe takdir, e kerina banci iban jadi sada garis lurus. Ertina berkaiten nge pikirenta, perasaanta, ntah pe ukurta, rananta ras tindakenta. Pikiran menjadi awal dan takdir itu menjadi akhir. E maka bas kita kalak Kristen, takdir itu tidak ditentukan oleh Tuhan. Sebab bas kalak Kristen, takdir e bukan apa yang kita alami saat ini, yang dulu dan yang akan datang. Tapi adi sinen i bas kitab Pengerana, maka i je ikataken, nasib manusia kerina bali e mekapken mate. Takdir e bali ras nasib nge. Jadi nasib kita sama semua, bali nge kerina jelma mate, bahkan ras rubia-rubia pe mate. Tapi adina uga jabunta genduari enda bercerai atau tidak bercerai, misalna, ai labo nasib, itu bukan takdir yang ditetapkan oleh Tuhan, tapi banci erkiteken pikirenta, ukurta, rananta, ras tindakenta, e la payo, la mehuli. Tapi bas perpulungen jabu-jabunta senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, khusus enda ngerana kita kerna rukur, ranan si maba kejuah-juahen. Jadi la kerinana kal enda si gargari, tapi si dua ngenca rukur ranan si maba kejuah-juahen. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Banci ikataken bahwa pikiren e ilambangken sebagai otak. Otakta enda me pusat daripada tubuh manusia. E maka lit i datas. Sebab otakta e si memimpin tubuhta, kulanta e enda. Matanta kemiret, tanta bergerak, itu semua pusatnya ada di otak. Sarap-sarap e kerina iperintahken otak. Sarap berkedip, sarap tertawa, sarap bergerak, iperintahken otak. E maka nina Paulus, "Pikirkanlah yang baik, pikirkanlah yang benar, yang terpuji, yang mulia." Gelahna kerina e kemudian menentuken uga perasaanta, uga rananta, uga tindakenta. Jadi, alu bage senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, adi pikirenta mehuli, maka rukur pe kita mehuli, rananta pe mehuli, tindakenta pe mehuli. Tapi engkai makana rukur ras ranan ngenca si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda? Kuakap labo e kal perlu sigargari, tapi rikutken kai si tersurat i bas kitab Kuan-kuanen 14 ras 15 enda ndai. 14 ayat 30 nina, "Ketenangen ukur mahanca kalak mejuah-juah," bage pe i bas ayat 4, "Ranan mehuli mereken kegeluhen cakap si ngelukai pusuh." Ertina senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Rikutken kai pe si ikataken Paulus ndai, lit ibereken Dibata kemampuan man banta untuk mengendalikan ukurta, mengendalikan rananta. Lit kemampuan si ibereken Dibata untuk memilih apa yang harus kita pikirkan, apa yang harus kita ucapkan. Jadi, rukur, berpikir, adi si mehuli e sidalanken, silaksanaken, maka situhuna rananta pe mehuli. Jadi adi mehuli ia, em si maba kejuah-juahen ndai. Adi la kenca mehuli, pikirenta ndai la mehuli, ukurta e la mehuli, maka situhuna labo banci mehuli rananta. Uga makana banci kita rukur, uga maka banci rananta mehuli, payo, benar dingen mulia. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Si nulisken kitab Kuan-kuanen enda e mekapken Salomo. Ise e Salomo? Salomo e mekapken sekalak raja bangsa Israel si mbelin. Janah adi bas padan si ndekah, megati kal i je ikataken, raja ikuasai kesah. E maka iikutkenna me kerina kai ikataken Tuhan, makmur me bangsa e. Tapi ketika raja e lanai ikuasai kesah, ibuat Dibata kesah e i bas ia nari, e maka jahat me perbahanenna. Ertina kai? Kerina e lit kaitenna ras Kesah Si Badia si ibereken Dibata. E maka Salomo i jenda ngerana nuriken si e labo berdasarken kemampunna manusia. Sebab kita manusia enda enggo ndabuh ku bas dosa. Adam ras Hawa, ketika ia iciptaken Dibata, nggeluh ia, kulana itepa Dibata, iberekenna kesah. Tapi kesah si lit i bas Adam ras Hawa e, si iembuskenna e, berbeda nge ras kai si iberekenna man Musa, bage pe ras Salomo. Kesah si iberekenna man Adam ras Hawa e adalah kesah si erbahansa kulana ndai nggeluh, ras berperasaan, berkeinginan, berkehendak. Tapi kesah si ibereken Tuhan man Musa ras Salomo, enda erbahansa ia mampu mengendalikan apa yang dia pikirkan, apa yang dia lakukan. E maka ketika lanai lit kesah e, kemampunna untuk ngerana, kemampunna untuk bertindak bagi si kataken Dibata e, si isuruh Dibata e, lanai lit. E ka maka i bas kitab Johanes pe tangkas i je ikataken Yesus man ajar-ajarNa, maka nina, "Adi la kin kam ersada ras Aku, labo banci ibahanndu kai pe." E maka, gelah kita enda ersada ras Bapa, Yesus Kristus lawes i bas doni enda nari, berekenNa, ijanjikenNa Kesah Si Badia guna memimpin hidup ajar-ajarNa. Kenca i je me ajar-ajar ndai, Petrus ras kerina rasul-rasul mampu i bas segala keadaan nuriken Kata Dibata alu mehuli. Pikirenna i bas ngalaken kerina tantangen e tetap bagi si ngena ate Tuhan. E maka melala pe tantangen la ia surut. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kemampun e berdasarken pemere Dibata ndai i bas Kesah Si Badia e iberekenNa man banta. E maka, lit nge kemampun e guna rukur ras ngerana si mehuli i bas kita, persoalenna sipakeken nge ntah lahang. Bali ras handphone genduari lit tan bas tanta. Kai kap ndu banci iban handphone e, arah handphone enda kita ngelakukensa ya? Melala hal, melala aplikasi, fitur-fitur si bermanfaat si banci. Tapi lit gia e, adi la kita beluh makekensa, la sipakeken, ma labo lit gunana. Jadi, Kesah Si Badia e pe luar biasa ibereken Dibata man banta guna mimpin otakta ndai, mimpin geluhta enda. Sipake nge ntah lahang. Adi sipake e, maka banci kita rukur ras ngeranaken ranan si mehuli. E kap maka lit deba pe dah kam enggo pe jadi bapa-bapa. Rananna, ukurna ras rananna labo biak bapa, tapi medanak denga. E bage ka pe pernanden. Erkiteken kai? La ia nggit ikendaliken, la ia nggit ikuasai, la ia nggit ipimpin Kesah e, gelah banci ia rukur ras rananna pe maba kejuah-juahen, la man bana ngenca, tapi man kalak si deban. Genduari geluhta akapndu ya. Aku si tertarik aku i jenda e mekapken kerna ranan. Kai kin akapndu si buena kal silakoken i bas kegeluhenta manusia? Ngerana. Janah nina ndai dah kam, rananta e turah arah perasaan, perasaan e turah arah ukur, arah pikirenta. Ngerana kita. Adi ukurta idah kam labo iidah kalak. So e lit ibas. Tapi adi rananta e, ibegi kalak, ras banci inilai kalak. E maka rananta enda luar biasa banci sipake guna mpepalem ukur kalak. Rananta enda bermanfaat luar biasa, mpekitik persoalen, tapi mpebelin persoalen pe banci ka nge. Dibata ngerana man ban, berkomunikasi ras kita arah kata-kata, arah ranan. Pustaka Si Badia enda ranan Dibata kal kerina e man banta. Si turah arah pikirenna, arah perasaanna nandangi kita manusia. E maka kita pe ngerana ka man kalak, adi rubia-rubia ka ndu me labo ngerana. Adi kita ngerana, beluh kita ngataken ukurta man kalak. Tapi ranan kai si niibelasken kita man kalak? Lit sekali paksa, jumpa kami ras sada perpulungenta. Ia memiliki masalah i bas rumah tanggana. Kerina kita enda lit masalahta dah kam bage. Tapi i bas ngadapi masalah e, ranan kai nge kapndu si belasken man kalak? Jadi, mulih me perbulangenna ndai, enggo dalam keadaan mabuk. Rananna pe lanai bo payo, lanai bo jore man ndeharana, man anakna. La normal kapndu, ikuasai anggur ah ndai ia. Si ndehara tentu normal denga, sebab ia la minem. Jadi, kai nina man perbulangenna? Lalap kam minem, e maka maila anak-anakta enda. Kalak pe lawes kerina nadingken kita. Lit kapndu salah rananna e? Lahang. Payo nge rananna e. Tapi lit ranan si banci erbahanca situasi ndai berbeda. Tupung bagah ndai ia ngerana, la berubah persoalen ndai, bahkan reh garana engkai. Ketika dia nuriken kata enda ndai kerina, kai si lit i bas ukur perbulangenna? Ndai pe mungkin enggo mertobat atena, tapi erkiteken ranan ndai, maka ia merasa dia masih dikuasai oleh tabiat si ndekah. Dia merasa, ban engko kerina, ban mejinmu, ban tingkah langkahmu, kerina kalak mela. Payo memang erkiteken ia mabuk, makana mela anak-anakna merasa terluka, anak-anakna ras ndeharana. Tapi ada lit ranan si lebih tepat. E maka kuturiken man bana. Bicara iubah min ndai rananndu ena. Bali nge intina, tapi si pekena ranan e. Kuakap la ia merasa lebih kecil. La ia merasa diintimidasi. Tapi mungkin dia merasa diterima dan diingatkan. E maka la terpancing ia semakin lebih besar rawana. Deka megati nge tupung kita merawa man kalak. Ranan rawa enda pe perlu nge iatur. Gelahna kalak si enggo merasa bersalah tidak semakin merasa terintimidasi. Bage kin ko rusur, la kin ko rukur. E usur si belasken mon-mon. Ukurta mungkin mehuli, tapi rananta ndai la si pekena, e maka dungna kalak si enggo ndai jera atena pe la surung jera. Tapi adina misalna min ndai akapndu, em deh kam bapa si anu. Anakta e seh kal akapna cedana adina la kita jadi bapa tuhu-tuhu. Adina bagenda akapndu ma anak-anakta e pe merasa tidak nyaman ia. Deh kam, bali nge, kam nge erbahanca maka anakta ndai la nyaman. Tapi dia merasa tidak terintimidasi, tapi dia merasa diingatkan bahwa e la payo i lebe-lebe anak e terjadi. E la payo ilakoken si mereken teladan si la mehuli man anak-anak e. E maka banci dungna erkiteken rananta e kalak malem, tapi erkiteken rananta ndai ka banci turah pinakit kalak si deban. Ban rananta e ukurta pe la tenang, ban rananta e kalak si deban pe banci turah rawana. E maka, ranan kai si niusur ibelasken kita i bas tengah jabunta? Ranan kai si usur, si pake i bas tengah-tengah kita jumpa ras kalak si deban. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mbelin kal peranna rananta e maba kedamen man banta, maba kejuah-juahen man banta ras kalak. Adi erkiteken ranan maka kita rubat, ma perlu sipekena. Adi erkiteken ranan ka maka banci situhuna terselesaikan masalah, kenapa tidak kita upayakan ranan yang baik dan yang benar, seh maka kedungenna pe banci payo dengan benar. E maka senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, melala nge anak-anakta e terluka, sakit, erkiteken rananta orang tua. Orang tua pe bage ka nge, melala nge ranan anak-anak e erbahanca sakit dingen latih akap orang tua e rukur. E maka turah pinakit, ndai kin pe enggo melit bibitna, keke ia reh belinna, ma lanai kita mejuah-juah. E maka mari sipekena, sibere geluhta ipimpin Kesah Si Badia e, gelahna kita pe ngasup rukur dingen ngerana si mehuli i bas keadaan si kugapa pe. La cian ate, la seget ate si ngkuasai kita, tapi ketenangen dingen kemalemen ate. Amin, terpujilah gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas kami enggo ngaloken kataNdu enda. Tuhu melala igejapken kami, pemereNdu e, la ipakeken kami, la ipergunaken kami alu payo bagi si ngena ateNdu. E maka, beluh kami ngerana, beluh kami rukur, enda kerina pemere Tuhan kap e. I bas kami beluh rukur dingen ngerana e Tuhan, berekenNdu ka kemampun man kami, guna ngeletakenca, makekenca i ja payona, i bas keadaan si kuga ukur e ipakeken kami, ranan e iletakken kami. Segelah alu bage Tuhan, alu rukur ras ranan kami banci maba kejuah-juahen man diri kami ras man kalak si deban, bage pe alu rukur ras ngerana enda banci ka nge erbahanca terluka dingen getem pusuh kalak si ngalokenca. Pimpinlah kami alu KesahNdu si Badia si enggo iberekenNdu man kami, Tuhan, gelah e kerina banci ipakeken kami alu mehuli dingen suelah bagi si ngena ate Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man Tuhan. Amin. Mari sikataken bujur man Tuhan, alu rende kita i bas mpepulung persembahenta, i bas ende-enden si nipimpin pemusik ras song leaderta. Ertoto kita kerna persembahenta bage pe iumputi bas syafaat, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas berngi enda, i bas berngi si terakhir kami perpulungen jabu-jabu i tengah gerejaNdu, i bas tahun 2020 enda, ngataken bujur kami man baNdu, sebab igejapken kami, banci enda kerina ibentasi kami. Situasi COVID-19 si erbahanca buen kami er-PJJ arah online, asangken tatap muka, enda erkiteken kuasa ras keleng ate Tuhan. Banci denga kami setia, amin pe la lit si ngaturken kami, banci i bas tengah jabu e, bapa nande mimpin dingen ngaturken anak-anak isi jabu erperpulungen jabu-jabu. Lit ka nge si mungkin enggo bosan, si enggo lanai iingetna pe Tuhan, lupa ia mungkin erkiteken kesusahen, erkiteken keinginen daging, enda pe kerina Bapa, ngaku kal kami ku adep-adepenNdu, maka tetap denga nge kami langa banci ngelawan kinidagingen kami, kuasa dosa e si ngerimrim atena tetap geluh kami. Kurang megegeh kal kami, Bapa, guna megiken kataNdu, seh maka la seh ku bas ujungna tahun enda kami banci setia i bas erperpulungen jabu-jabu, enggo ndube ibenaken kami, tapi tengah dalan e ngadi kami. Ola kal Kam ertaktak kerna si e, Bapa, mekuah min ateNdu, kempak kami kemahenNdu, perpulungenNdu si meteruk dingen erperdosa, gelahna tetaplah min KesahNdu si Badia si iberekenNdu man kami e, erdahin i bas pusuh kami, guna mpelimbarui gegeh kami, mpengasup kami, guna tetap ernalem man Tuhan. Gia tahun enda lit kami si tutus, seh ke penghujung setia, lit ka si lang i bas tahun 2021 pagi. Ibereken Tuhan denga kesempaten man kami er-PJJ, ntah enggo banci kami er-PJJ alu tatap muka, erpengarapen kami, kerincuhen kami guna bertatap muka i bas perpulungen e, banci tuhu-tuhu erbahansa kami nterem pulung dingen i bas si Tuhan reh meriahna iakap kami. E maka mindo kal kami, sampatiNdu tetap Bapa si erdahin i bas mengupayaken vaksin COVID-19 enda man rakyat Indonesia, banci tetap megegeh ia dingen kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, engkuasai dingen mpengasup ia, gelahna i bas si kerina kami banci memiliki benteng i bas vaksin enda guna ngalaken COVID-19, amin pe kami berdampingen nggeluh ras virus enda, tapi i bas daging kula kami enggo lit si nampati kami melawan COVID-19 enda. La erleja-leja kami mindo man baNdu, Tuhan, sebab tuhu-tuhu merincuh kal kami jumpa ras Kam, jumpa ras perpulungenNdu i bas rumahNdu si badia, bage pe i bas rumah ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. I bas kedungenna per-PJJ kami tahun enda, Bapa, iumputi kami me i bas pekan kebaktin keluarga. Erpengarapen kami, amin pe enda tetap denga ilakuken kami secara online, enda pe tetap jadi hal si mpegegehi kami, si mpemotivasi kami, guna tetap ngerembakken diri kami ras Tuhan. Tetap kami banci megegeh i bas ndarami kinirajan Tuhan, kebenaran Dibata i bas kegeluhen kami, alu bage tetap kami ngasup jadi saksiNdu i tengah-tengah doni enda, i bas kesusahen-kesusahen si melala si man dalanken kami i babo doni enda. Bapa, melala pe pemereNdu si mbelin si mehuli man kami. PemereNdu e genduari enda ipepulung kami jadi persembahen kami, pengarapen kami aloken Tuhan, dingen i bas si kerina tetap banci ipakeken gereja guna pebelangken Berita Si Meriah majekken kula ni Kristus arah program-program si lit i tengah-tengah gerejaNdu, secara khusus i bas program diakonia, baik i bas tingkat runggun, tingkat klasis bage pe moderamen. Tuhan, iujungi kami me kebaktin kami enda, alu ngataken bujur man baNdu, ersembah man baNdu, dingen nehken puji-pujin kami. Pengarapen kami ngenalah min ate Tuhan, dingen i bas si kerina Bapa ipengasupNdu kami tetap ngelai alu mehuli, nembah muji Tuhan i bas jabu kami, i bas tengah-tengah gerejaNdu. Terpuji dingen ermulia Kam, Bapa, endam pertoton kami, reh kami ngadap ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i durit si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Sampai bertemu ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta tahun 2021. Shalom.